Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe lapen kachingthur henlo khei ali pu athepi enponsi Karbi Jutang Asong Langlokso Jutang Havar Amei ahin penta ingdeng 32 Zonal Karbi Youth Festival 2024 ketalon mesen pen kepachunpon. Kedamtang Phre niphai 10 pen niphai 13 arni an Korkanthi constituency keparlo Langlokso Nihanglangso Jutang Aklam along ta Karbi Jutang Asong Langlokso Jutang Havar Amei ahin pen kepatirpipon ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon. Bangso along jutang asan chom throk atum ahin pen Karbi ajutang pen kacheraplok ason ason, lun barim, kan barim pen kedanglok Karbi ajutang ason ansose kepachandun thekji aphan chepateponsi alir alon chipisi mesen pen ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 ketalon pachunpon. Ingdeng 32 ZKYF ketalonpon ahut kachophapon alohi lake Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, KCS Tiripi Amei amaiphu Chandra Sing Kro, Korkanthi Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti atum pen kedanglok penang an manpeng kedo abangphu abangpi atum chetongdun. Lapen nongnam kachethangplong alunsepo lunsepi atum ta chetongdun. Langlokso Jutang Havar Amei amaiphu Jasing Rongpi chunbang Harmon Engleng, Tirikam Amei amaiphu Doloi Ingti atum pen kedanglok klembangphu klembangpi atum pen lapen prekjam asan chom a-committee atum pen cherap chetosi bangso Rong Aje mesen pen pachunponlo. Central komantu pen kedo adak pen ta soteng mesen dodun tholo si penang an ingdeng 32 alongsi nelitum dengponlo. Lasi nelitum asai ingdeng abangke kecheng arni abangke tarik 10 pensi nelitum reception lo, tarik 11 pini an tarik 12. Lasi penap an dolang, penap kechengsi dolang. Dak teran kang si. Teran abangke ahok lo, dak nelitum along ke asapso atok hoi ama kiri kalan pine lahai hala ta keduri ta do. Apotsi ma anke nelitum dak abangke mane ne ke ateran ke aphrang aphrang damtang apor ahut abangke nelitum along teran 13 an dodo sitame penang abangke nelitum along teran throk si chetong chotlo. Ji je Karbi Anglong Autonomous Council pen itum kachinghon CEM sir alangli akerap pen itum local MAC sir Raju Tisso alangli ahin pen itum along nangpale si pini ho kecheng pen non anta itum aphan nangrapdun bomlo lapen ako nangrapdun chobomji lang pusi itum ta ningthepon. Anparta itum local MLA kehai Dorsing Ronghang sitame dak labangso ajutang kepachun, Rong Aje kepachun aphan nangcherapdun. Ni ahokpet nelitum chophapon abangke kehai Dorsing Ronghang, Howraghat MLA alangli lapen MP pen tang chophapon sitame alanglitum sitame angkang the-o, angkang the-o amatsi alang ta pachetang un-e det lapuson tahai po sitame pini kopai keme pen ilitum Tiripi amaiphu Chandra Sing Kro sir atum ta nangchetongdun lapen central team atum ta nangchetongdun do, lasi alangtum pensi pini nangchetongdunlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.